Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taramna okjari. Ngasi sumahausa gumna mayamgi mafamda Langla Langjin taramathoi suba tangkak puduna lakjari. Mayam punna taminarasi. Yengzage nangse aigi imitse pena yengzage. Mikup amata ningsingdana layba ngamde nangbu. Asuk ningthizabi asuk mangau thibi nangse nungsina pamona chiksina thamzage aigi thamoida tariba nangi nungshibagi mami si matangde punsi chuppagi kana yettana mami asitabu sinajage laiza aniduda amok onsillaga noini sasilao yam khatkanuko sigi nupase icham chamjaba miga mandro mahalu no ibem hoy Fatabadane number 0 ni pura Amrispuri ni haisini. Asi hairaga laizatu punsibada majingadu sugal amaga gam chatki. Punsibasu laijada yenglaga khamrai. Angang ngai ko hairaga nangna sawado uraga aigi lamhelaba thamoise ningai kansilai ne. Nangbo adumaina gyan taba manbana tawdo tawna haibane me. Bakjadene he. Laijado chati chatningdabani. Adubo lingjelna phazai haibaduda khambanjariba ka haiduni mamaido leithok ningbani adubo sausinargum su tawrbanina he leithok pasu ngamdre punsibasu anjuga lingjelgada onsillaga noyani di kari minggoba khara chinyangbi anjuna dada aigina anju magina lingjel noibo 11 12 sade kaida tamdoino Handakti lingjil na amok Dada, disidaw na tamdoy ni Angang di, katay tatam ni haige Kang di dada, ando ay ko'y ahum di punan tamningi Lingjil ga punsibaga wari sana bado ubada Turin mapanda lepto na yengdo na layriba layjadi pran thadawre Umurok mapum ama hingna jarubagi morok sabagi maongda machindo pipi kami Aduga laija machinduda solai. Hey, lingzel haibi akhatpi. Nangna damsa pambase pamidako. Ngasine aina sawningla adine prap changsilaga damsa se ngahan film da heroine duna bet nupidugi mamangda khudang pairaga chingkibado adumaina ne hek tawni ko. Laija do gyan men tanabi pangangda ngangjai. Thamoida phawriba nungsibado karinu khangjade laijadi. Tasingna Laijadi ingaw na layjabani nungsi nungogi maramdadi kaysu khangjade magi thamoy sida punsibabu tasingna nungsirabani haiba masani khangjadre Laijado amuk kalawrai Noi laroidro aiga khatis tawnaba Amrispuri dugane kaunaradi noido aiga tinaragumse Anjuna dada kona wari sanarase asisono se sauradi yam sathibaneba Hoi, yaye. Asumna anjuga lingjelgaso lainjagi managda chatkre. Punsibasu nokmi lainjada yenglaga machinduda tapna sonjay. Angawbi, sono jubi. Nungsibasu mali, nungsidabasu mali. Kari mataw kawbagi tuba. Ay ngawrga chatorimi. Dachawa, turen manungduda kaidawrino. Ngawrga chalababa. Laikrumasab dalao. Ahen bana turen mapandagi lawrapani. Punsibaso ahenbada yengkhalai kaidawre henba daran birna phone torokpada khangamje amta ka khalose am thuna ehe aide phone do gari da thamlamle dana oi lai haina khibagi matung inna laijana yamanda dana bazar da mamagi tung inarei baragi lupa nimpu amasu pithokre laija lupa hompu du pairaga pot yoliba amagi nakanda famduna Mamani yoliba insang napido sitpa loiba ngaijari. Laijado, mina chinbaga nungsana sabaga mitaw yengbada waraklaba mali. Ima, ay farid yengluge. Taningde ko, ngasi kakte imphal karaga amuk bangki lakini. Laija, yam haisingba saduna. Chato oda, aybo larik layso haitaba midawna. As yam chawkalakan sida kamay namang doy no. Nang daw na like tamdaba miro ay ba? Yaroy ko, ay na yaroy hay sini. Mi kusin laksin siga.
ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯃꯃꯥꯗ ꯒꯤꯔꯤ ꯒꯤꯔꯤ ꯇꯛꯂꯤ ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯂꯥꯏꯖꯗꯤ ꯕꯖꯥꯔꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯃꯥꯅ ꯄꯣꯠ ꯌꯣꯟꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯤꯔꯛ ꯅꯥꯔꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯇꯞꯅ ꯊꯧꯔꯛꯏ ꯂꯥꯏꯖꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗ ꯃꯩ ꯇꯥꯔꯤ ꯕꯖꯥꯔꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯀꯣꯏꯆꯪ ꯆꯪꯉꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯗꯅ ꯐꯤꯔꯣꯜꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯉꯝꯖꯗꯦ ꯂꯥꯏꯖ ꯌꯦꯡꯅ ꯊꯧꯔꯛꯄꯗ ꯑꯣꯚꯔꯕ꯭ꯔꯤꯖꯇꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯦ ꯂꯥꯏꯖ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯑꯣꯚꯔꯕ꯭ꯔꯤꯖꯇꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨꯗꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯟꯖꯔꯤ ꯑꯌꯥ ꯃꯣꯏ ꯏꯝꯐꯥꯜꯁꯤꯗꯤ ꯑꯦꯔꯣꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯊꯝꯃꯝꯕꯨ ꯃꯤꯔꯛꯇꯒ ꯊꯝꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯀꯌꯥꯗ ꯀꯤꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯅꯣꯕ ꯑꯁ ꯑꯃꯨꯛꯇꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯊꯣꯡꯕꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯀꯥꯔꯤꯖꯥꯠꯅꯣ ꯃꯊꯛꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯌꯦꯡꯗꯔꯛꯀꯦ ꯈꯪꯅꯤꯕ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯖꯗꯨ ꯆꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨꯗ ꯆꯤꯠ ꯂꯤꯠꯇꯨꯅ ꯑꯣꯚꯔꯕ꯭ꯔꯤꯖꯇꯨ ꯀꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯪꯈꯠꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯀꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨꯗꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ ꯋꯥꯎ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩꯌꯦ ꯃꯣꯏ ꯀꯩꯊꯦꯜꯁꯦ ꯃꯆꯨꯒꯁꯦ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅꯒ ꯁꯪꯉꯤ ꯄꯨꯔꯥ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯇ꯭ꯋꯤꯟꯁ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯦꯛ ꯈꯦꯠꯅꯗꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯖꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦꯕ ꯐꯠꯇꯦꯗ ꯊꯕꯥ ꯅꯪꯅ ꯐꯠꯇꯕꯁꯦ ꯂꯥꯏꯖ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯒꯂꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯁꯦꯀꯦꯟ ꯍꯦꯟ ꯌꯣꯟꯕꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯨꯔꯦ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯈꯪꯂꯧ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯌꯥ ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯤꯔꯤꯁꯦ ꯅꯛꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦꯕ ꯃꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩ ꯐꯪꯍꯧꯔꯔꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯩꯍꯧꯔꯨꯕꯅ ꯐꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏꯖꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯒ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯒꯂꯤꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯗꯪ ꯎꯔꯨꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯣꯜꯂꯝꯃꯤꯅꯦ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯁꯦꯀꯦꯟ ꯍꯦꯟ ꯌꯣꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯀꯨꯏꯂꯥꯎ ꯂꯧꯔꯛꯏ ꯌꯥꯡꯈꯩ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯂꯧꯔꯣ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯌꯥꯡꯈꯩ ꯏꯁ ꯀꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯅꯒ ꯌꯣꯜꯂꯤꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯃꯁꯛꯁꯤꯒ ꯅꯪꯅꯦꯀꯣ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯒꯤꯅꯦ ꯂꯧꯔꯦ ꯅꯁꯛꯇꯨꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯖ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯉꯧꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯌꯣꯟꯕꯗꯨ ꯎꯔꯨꯔꯦ ꯂꯥꯏꯖ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯒ ꯐꯨꯔꯤꯠꯇꯨ ꯑꯃꯃꯝꯇ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯌꯥ ꯁꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯅꯥꯎꯇꯣꯟ ꯍꯣꯏꯗ ꯌꯦꯡꯕ ꯀꯣꯔꯤꯌꯟꯒꯤ ꯍꯦꯔꯣꯏꯅꯤꯗꯨꯅ ꯂꯤꯠꯄ ꯐꯨꯔꯤꯠꯇꯨꯅꯤꯅꯦ ꯑꯁ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯤꯂꯝꯗꯣ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯌꯦꯡꯈꯤꯕꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯅꯤꯕ ꯃꯁꯤ ꯂꯥꯏꯖꯗꯣ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠꯀ ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯕꯥꯛ ꯃꯄꯥꯗꯒ ꯈꯨꯠꯇꯨ ꯊꯝꯂꯒ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯑꯣ ꯃꯥꯏ ꯒꯣꯗ ꯑꯩ ꯉꯛꯇꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯅꯦ ꯁꯤꯁꯦ ꯒꯤꯐ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯌꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯥꯝꯃꯟꯗꯅꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯊꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯅꯦꯕ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯝꯂꯕꯣ ꯂꯧꯔꯣ 50 ꯈꯛꯇꯅꯦ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯤꯠꯇꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯒ ꯀꯔꯤ ꯁꯤꯕꯨ ꯂꯨꯄꯥ 50 ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯗ ꯃꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯒꯤꯐ ꯄꯤꯔꯛꯄꯁꯤꯕꯣ ꯅꯣꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ 50ꯗ ꯌꯣꯟꯗꯣꯏꯕ ꯅꯣꯏꯅ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯄꯒꯤ ꯚꯔꯥ ꯑꯣꯏꯅꯅꯦ ꯂꯨꯄꯥ 10 ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯂꯒꯦ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯧꯔꯛꯏ ꯉꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯃꯤꯅꯒ ꯃꯤ ꯆꯤꯟꯕꯅꯦ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯂꯨꯄꯥ 10 ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯒ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯨꯔꯤꯠꯇꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯐꯠ ꯆꯠꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠꯇꯨ ꯇꯥꯞ ꯃꯨꯜꯂꯤ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯍꯟꯗꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯥꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯨꯜꯂꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯨꯟꯅꯩ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯈꯪꯆꯤꯡ ꯆꯤꯡꯕꯗ ꯐꯨꯔꯤꯠꯇꯨꯁꯨ ꯇꯪꯈꯥꯏꯗ ꯇꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯥꯏꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯥꯏꯊꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤꯒ ꯊꯤꯜꯂꯒ ꯍꯦ ꯅꯪ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯐꯨꯔꯤꯠꯇꯨ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃꯗꯣ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯒ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯏ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯁꯪ ꯃꯌꯥꯒꯤ ꯃꯤ ꯆꯤꯟꯕꯒꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟꯁꯤꯡꯗꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯅꯕ ꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯊꯤꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯃꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯐꯣꯟꯗ ꯑꯍꯦꯟꯕꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯂꯥꯏꯖꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯀꯟꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯑꯦꯕ ꯅꯪ ꯑꯃꯗ ꯊꯝꯃꯨꯍꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯔꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯊꯝꯂꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯑꯁ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯁꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯑꯦꯕꯁꯦ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯀꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯅꯥꯀꯟꯒꯤ ꯑꯈꯨꯕ ꯒꯂꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ
laidana yoksilakpa ngaidana leiri. Laidaso aroibi thadana chelai. Nupadusu tanarei. Tanjaduda laidagi mapangal yaujaba ahal oiraba sandal marido patatkre. Laida sandal duna hanna yenglamda kanna chelai. Laijasu sum chelakpaduda punsibagi mapa yauraduna punsibana laijabu phat jingsillaga laijabu konsinduna paklanglomda onsillaga lei. Masama u bharaba punsibana laijabu khumjinkibaduda nupadusu ukhidre hendokaga chatkre. Laijasu kanna chelakpagi punsibagi thabak mapaduda mamaidu upsillaga sordo thabet holli. Laidagi chongliba miholdo punsibagi masanda phaurakpagum tawi. Anido pak thadoknade. Punsibaso adum konsinduna thami. Karibu khallubanu khangde. Ngaihak leiraba matung punsibagi khut iyetuna laidagi makokta tapna nanthabiraga. Angang maja. Khonjal du tabada laidaso gyan khangta tai. Punsibabu khangin inthoi. Laida mamit katu lauthoaga punsibada ngakna yenglai. Laidana ngakna yenglaga leibadu ubada punsibana laida bu jingsillaga walduda ngathalaga punsibagi makut aniduna walduda namlaga khut anidugi mayaidana laidagi nungsiraba mamaida leikre. Punsiba nokfet tauraga yam nungsiba mityengna magi angangdo jagadagum yenglaga laidagi mamaiduda nakna sum naksilai. Laidusu punsibada ngakna adumak yengi. Punsibaso sum changsinbaduda magi manatonduna laidagi natondo thengdaure. Kaitaurage nang damjani se gyan darabo nang buna sado yam pakalibro. Punsibana yam tapna yam nungsiba khonjel amada hairakpani. Laidusu ikomkomna khumdorei. Damsa nang oire aini mihungase ayurene. As damja nang adumani yenglakano ai mitse pangpham khangdeba. Asi hairaga laidana punsibabu amo khangin inthoi. Punsibaso gyan khangta tai. Punsiba ikai raba oiramale makhotuna lukamda haiphet holaga nokfet ikai ba khangli. Laidaso makoktu cheptharaga mabu tanarakhiba nupado amuk yengi. Aduga fat amo punsibada onsilaga. Damsa aidi nangse karama makalgi beronane khaluni khangaba. Laidadi punsibaga kaunadabadu pungkaw kokthokre. Nangbo karanga lakbano. Imaga lakbane ainane ima khangandabi lotnane furit leiba thorakbane. Adugadi Laija makuna mathabaktuda pop thajanjaraga makha tarai. Imai pema ai siramnida. Damja na impal se delay riba mi makaise pura badamas ngakani he. Kaitaurage ne nangbo migi furise gaiba makai chingyaridubo kariginoba. Chalahai mi Korean gi heroine duna lead payaba liluraga kharamalakpadagi aigidama gift pirakpaduba aiso lim lawbana dedana bara oyo haina lupa kun piramli nindana adubo migi furisibo nupiduna hektamuline. Kaya dono yengode masige ngawbisidi nangi ge pirakpani haibadidi kanan haraiba. Laidado makudo masao pau tamjeri punsibasu nakmi dauduna yengjeri. Laida ngangba lepte mana ngamnaba hekta hai. Ge pirakpoi begini mana ne serial da litpaduga ne chamana ne sida yolamise. Haujiki matai manawdo mi mapod yam pamale moine nungai basangam ngamla haisene. Punsiba laidada yenglaga nokthorei. Migi serial da litpa furit kuding nangi ge pirakpo oradi fajarani hai. Yarase ai wahage. Laidaso punsibada munna yenglai. Punsibaso makha tarai. Ado gampang lidu kaigeno. Nangna serial yengbado haujiki Korean nupiduna kamaina khangdino. Sidine migi yonaba purakpaduba. Ayangkaide adumaina tangmuko nga. Laidado achumbaga sadana machinga do paitho ini. Aima mana chumba sadana machinga je phaidok tanaga tawine. Laidado ngasai khai pakhatlingaida magi sandal mari tatlaga lamkhangda tahaubado ningsinglode. Haujik makhongda yengtharubada sandal nama yaramdabaduda hek urure.
Laija peri peri sandal nama tu yeng laga. Ayah, ay ki sandal nama tahore. Ay kamay na tong tuino, yok sang maya sida. Asi hairaga Laija do makongo do thillaga kapkhalai. Ay ma, angang, adumay na kapkunume. Yari sito, mina daraga lana khankhrani me. Ay yaw sang na tong na ba sandal amta laitre. Sidabu karigi kaploy tuino. Laijagi wado tabada punsibadi yam nungaijadri. Laijabu tapna thembirae. Angang, kapado to ose, nang sandal do ay lebirage. Laija kapado khanglep lepi, aduga mamay do punsibada yangkhalaaga. Asing biro. Asi hairaga Laija do mamitu tara khaplaga punsibada yam nungsiba maongdi yanglai. Asing bagini. Adumani yanglakano heyanga. Aine kaino tawge tawraiko. Lao si thingi. Nang sandal do leirus lao. Asi hairaga punsiba Laijagi khodang do ta pairaga chingi. Laija makhut namana magi makhut nama jingliba punsibagi khutto da pharaga punsibada yam kina yenglaga. Damcha ai thokpugi jaye. Laijagi wadu tabada punsiba mana litliba jaketu phatlau thoi. Aduga Laijagi makokta kupsinbirae. Sumaina miudana bajase lao. Asi hairaga Laijagi khodang do pairaga gali du da githorai. Aduga punsibagi khutuna Laijagi lengjumda konsinbiduna miya maraktuda ani do lai. Punsibana Laijagi makoktu bu khumjinbiraga chatlibaduda mi kharanadi ngakjanana huirap yengli. Ani do asum lakpana punsibagi gari khamfamdu yori. Punsibana Laijabu gari du da phamalaga punsibaso sandal leiba chatkri. Laijado phamlambadagi maningi situda longna tumthai. Aduga gari gi akoibaduda mamitu kuyeng yenglai. Machindu selepte. Gari na phajariba gari mapuna mabuk marol mapariba. Mideng na yengnane marol ama khunang sima tawriba. Sumaina mabuk faramni se nongmada khalude. Imphal masa makai se phaba kharadi adum leiba jani ko. Tanzada da gari ki thongdo khangang hangdorai. Laijado khangprek khanglaka puk haugalai. Punsiba nokmi tawraga. Kaino khangnidubo aini ne hei. Se nakhongnu biro sandal se chawram dingi. Asi hairaga Laijagi makongdo punsibana ikoi dana pairaga sandal du chambra yengi. Punsibana tawriba maongdo Laijaso tingak yengduna lei. Kitang piine ama silo da bayari dore. Angang sandal se ama silo da bayari dore. Nangna thanda laibadu kibro. Nangsu salusiro. Kibide da damsa ai lehoge. Ngasai nupado amuk thingnarade ai luko kitong maliba. Pare nang hangfamlaga leiramuko noi maso thibiraage. Ahoi. Asi hairamlaga punsibaso bajar manungda amuk jangkhre. Laijada chagadaba sandal amaga furit ahum amaga leibire. Aduga bajargi akoibado koichat chatuna thababu koi thiri. Adubu yaman khraba miyam maraktuda thabade thiba phangdre. Upai leite punsiba Laijagi managda amuk halai. Ngasai thong hangdokpaduda Laijana khangbaduda handakte punsibadu garigi thongdu tapna hangdorai. Laijadi garigi situda makokdu ngatharaga masamduna mamaydu loina kupsinduna kro na khoaga tumlamaga leirami. Punsibaso Laijana nungaina tumbadu ubaduda hongdokpirudre. Gariduda tapna kakhatlaga masu phami. Aduga Laijagi makokdu magi phaigalda mon khanghalli. Aduga Laijagi masamna khumjiliba Laijagi maithongdo yengba nungaitra male. Samlang singdo phajana hugatpiraga napada thechinbi. Aduga nungsirabi maithongdo munna yengi. Wakhaldudaso tapna khalli. Doro angaubi maithakbi kaigino nangna asuk nungsirisibo. Nungsiraga nungsi phongdokpasu ngamande. Karigino nangna aibu wahanbiriba. Aibu thauna kitadi bibiyoba. Angang nangse aigi oijarage. Ai nangi punsibu phajana semningi. Aibu thauna bibiyo angang. Punsiba Laijabu ngaihak yenglaba matung khonjeldu tapna hongdokpirai. Angang se
Mid bangosi, tabro, angang macha. Laija, mamitu fat pang thorak bani. Punsibagi maido nakna lairambado ubaduda khangprek khangladuna puk haukalakpada lainjigi mamaiduna punsibagi mamaiduda kanna yeisili. Ay ma! As, sire, kaino, namaidu bodo yam thaidu bo. Laija so, mana chumnaba hekta kumlai. Nangana na ingondi yinglaga lairamu haige, adu aidi thamzan taba. Awat palai taba jindu gane, ay gane ngangna bangamna. Say, awalo, yumna tinbirage. Laija tapna haugalak laga phami. Ay khui ma di damsa. Ay khui ma di damsa. Tifam kangde, yumda halam do male. As, ay yamok thiraga lairamadi. Ay so phanakana di tivani, phangde. Say, nang sandaldo chamringo. Asi hairaga polythene khawdo laija dabi. Laija khawdo hangdo aga yengi. Purit ahum yaurido ubada laija do mamit kadu lauthorei. Punsibada yenglaga. Damsa, si furit se kanhagino. Nangine pamrengo. Laija harauna. Pame, angaw so yawi damsa. Nangyam phaingo. Ay gi apa maga khangi. Hayeng keso asumaina adum pharaga layugwa. Nangne ngang thorok pasima bako. Nangine adumaina ingang ngausinaba wangang se taragane. Aigi thamoi se lamhelakene hekta tawi. Se thingrani yumda thinbiragi. Haina ringi tanjadida punsibagi fondo call ama lai. Punsibado fondo lauthoklaga ta paikhatli. Hello, Nancy. Laijado harau harau leijaramba maithongdo punsibana Nancy haibaduda khaksuk sukthakri. Nang kadai da lairino ai akhoi mamaga noi da lagi tawramlini. Lao ai kuiroi thabak mafum da lai. Laija mamitu faini yenglai. Ha ai ga lairaga thabak mafum da lai kainaga machin ga thidana. Laija mathanta amo masabu jaijarei. Kaigino damjana napi maga wari sanaraso aina saunba poisuba. Ngawrba laijanangba. As Laija nang ngaudore. Nate ai sebo moigi nungsiba kaido oijalaba. Asi yordine ai khangjala jadreda. Chalasira. Laija khangpre khange punsibada paini yenglai. Kaidorage. Laija machin gado paithoktana punsibada yengdabi khamlai. Natin khuthi do nangi. Adumai sauri ni kaina ga tawrogano. Aine boundary say lansing gitawi. Fathaba ngamlakti. Laijade punsibana hairido gyan tabiba nate. Mana ngamba maongda paukum hekta khumjilai. Boundary lansin babo lansilu kaino. Nangna thawni kaino. Adubo ai thawra. Aigi irasuna sunatona. Nangi naral to ba. Ai koidi keso haijarengo. Thingbagi itiksu laijade. Punsiba lainjigi icham chamjaba madawduda. Masi ko. Masi angangsi masi. Angang, nang karama matamda gyan taraktoinoba. Nang na gyan tarakpa ngaibadane. Aidi wadawrida. Lainjado punsiba na gyan tadi kaina ka hairakpaduda kang saw-sawgalai. Gyan taningre taroi. Nang na thawro ay kusini. Lainjigi kusi. Punsiba do lainjigi waduda noi. Ahoy, nangi ko sinida ay nafagidaw ba ni? Lainjado fet tawraga gari ki thong naurangduda laithoktu na laikri. Punsiba dati yenglakidri. Punsiba so gari ki thong do hangdoklaga mamangda kakhatkri. Lainjadi maningda sumphami. Punsiba so lainjana mamangda karaknaba gari do start tawda so nokmi lainjana sauri ni kaina tawrido yengduna lai. Hana kuina yengbani. Adubu laijadi mijine fawba hanna yengbirakpa nate. Angang mangdagaro. Lainja kumnakte punsiba so namkau korai. Angang mamangda law haibane. Laija asawbado mara laijadaba gari gi thongduda tainarei. Thongdo phat hangdo aga safo kanna thingjilami. Aduga mamangi thongdo hangduna amukai. Aduda so gamlang namuk thingzili.
ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯊꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯜ ꯈꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯁ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯉꯥꯛꯇ ꯈꯜꯂꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯟ ꯅꯥꯎꯇꯣꯟ ꯍꯣꯏꯗ ꯌꯦꯡꯕ ꯐꯤꯂꯝꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠꯀ ꯂꯩꯕꯤꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅꯒ ꯃꯇꯦꯡꯒ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯒ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒ ꯂꯞ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯦꯕ꯫ ꯑꯁ ꯇꯥꯝꯆꯥꯅ ꯐꯨꯔꯤꯠꯀ ꯂꯩꯔꯛꯏꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯂꯞ ꯇꯧꯅꯕ ꯑꯣꯏꯖꯥꯠꯂꯣ? ꯂꯥꯏꯖꯗꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯖꯩ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯛꯄꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯣꯛꯂꯝꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛꯇꯨ ꯈꯪꯍꯟ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯒ ꯃꯁꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯃꯁꯥꯅ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯣꯏꯗ, ꯃꯣꯏ ꯁꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯕꯤꯗ ꯄꯪꯉꯥꯎꯗ ꯉꯥꯎꯔꯤꯁꯤꯅ?